Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Канаш районне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе ҫитрӗ. Депутатсемпе тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе республика тата район бюджечӗн кӑтартӑвӗсем ҫинчен, ҫул-йӗрпе социаллӑ ыйтусем ҫинчен сӑмахланӑ. Ҫавра сӗтелте калаҫу уҫӑмлӑн пычӗ. Владимир Степанов икӗпин 17-мӗш ҫулта ҫул-йӗре тытса тӑма уйӑрнӑ 35 миллион тенкӗрен районта ултӑ ҫула такӑрлатнӑ тесе пӗлтерчӗ. Кӑҫалхи ҫулталӑкра вара 16 миллиона ӗҫе кӗртме тӗллев лартнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗрен икӗ объекта кӑна юсама майсем пур. 108 яллӑ район валли ҫак укҫа-тенкӗ, шел пулин те, питӗ сахал. Ку тӗлӗшпе республика шайӗнче бюджетӑн ҫул-йӗр ҫине яракан пайне ӳстерсен аван пулӗччӗ тесе асӑннӑ. Палӑртнӑ ыйтӑва ҫӳлти шайра сӳтсе явма сӑмах панӑ. Ҫав шутрах паянхи ларура тӑрӑшса ӗҫлекен ӗҫченсене тав хучӗсем парса та хавхалантарнӑ. Ял хуҫалӑх руководителӗсемпе паллашрӑмӑр, район хуҫалӑхӗпе, депутатсемпе калаҫрӑмӑр. Пирӗн пуҫлӑхӑн посланийӗ Чӑваш патшалӑх канашӗне, чӑваш халӑхне янӑ ҫыру пирки калаҫрӑмӑр. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. 10 000 ҫын шучӗ ҫинче 72% саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем. Ҫакнашкал кӑтартусем иртнӗ ҫулталӑкра Канаш районӗнче пулнӑ. Преступность шайне епле чакарма май пуррине черетлӗ ведомствӑсем хушшинче иртекен пухура пӗтӗмлетнӗ. Профилактика тӗлӗшӗнчен епле ӗҫсем туса ирттернине кашни уйрӑм ертӳҫинчен ыйтса пӗлчӗҫ. Сӑтӑр ӗҫ тӑвакансен шучӗ хула ҫумӗнчи ял тӑрӑхӗсенче йышланнӑ. Ларура ҫакнашкал пуҫлӑхсене те тимлӗхленӗ. Вӗсем ялсенче йывӑр ҫемьесемпе, ҫула ҫитмен ҫамрӑксемпе ӗҫленине ҫирӗплетсе каларӗҫ. Иртнӗ ҫулталӑкра алла ҫӗҫӗ тытакансен шучӗ йышланнӑ. Ҫынна вӗлерекен тӗслӗхсем пулнӑ. 2018-мӗш ҫул пуҫланнӑ кӑна-ха, анчах та Калиновка ялӗнче те кунашкал тӗслӗх пур. Сӑтӑр ӗҫсен пысӑк пайӗ хаяр шӗвеке пула сиксе тухнӑ. Ҫӗнӗ Чалкасси ял тӑрӑхӗнче эрех сутакана судпа айӑплас тесе хутсем тӑратнӑ. На территории района независимо хулиганств, разбойных нападений, вымогательств, изнасилований, краж скота. Анализ тяжких и особо тяжких преступлений показывает, что рост преступлений произошел за счет увеличения количества убийств с 4 до 5, умышленной причине тяжкого вреда здоровью с 7 до 11, присвоение растраты с 0 до 4. По убийствам Матькасы Филиппов облил легковоспламеняющей жидкостью и пытался поджечь свою супругу Александрову. Это в прошлом году, в этом году только направили в суд. В выселке Чинкваре Васильев нанес ножом один удар в грудь односельчане Иванова. Чагаси Григорьев нанес удар ножом сыну Григорьеву. На экране выселки Бечи под земляной насыпью обнаружен труп Викторова. Андреев нанес удар ножом в оба шеи левого бока Сергеева. От нашего обнаружен труп Ефимовой. Караклы Георгиев поднадзорный совершил убийство. Возле деревни Канаш Яндаба обнаружен труп Васильева. Ухманы обнаружен труп Тихоновой. И вот последний факт у нас 30, 28 декабря было. Это Кучайский сельское поселение. Михаил сожителю Голодухина. Ударил ножом. Ну, здесь через 30 это мы возбудили уголовное дело. Наибольший удельный вес структуры преступления приходится на хищение чужого имущества на 31%. Волонтер ӗҫне халӑх дружинипе тачӑ ҫыхӑну тытсан ҫамрӑксем хушшинче сӑтӑр тунӑ самантсен шучӗ чакӗ. Ларура участковӑйсен тӑрӑшулӑхне те палӑртса хӑварнӑ. Хӑшӗсене хушаматран асӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫулталӑкра преступленисен шутне чакарас тесе шалти ӗҫсен пайӗ прокуратура, ПДН, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе активлӑ ҫынсем тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме шантарнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Павел Павлов. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансене хавхалантарас тӗлӗшпе патшалӑх пулӑшу кӳме тӑрӑшать. Пӗлтӗр Вӑрӑмпуҫ ялӗнче пурӑнакан Мария Петрована пуҫламӑш фермер ӗҫне пуҫӑнакан программӑпа килӗшӳллӗн грант панӑ. Вӑл епле тӑрӑшнине пирӗн корреспондент Марина Баринова курса паллашрӗ. Кирек мӗнле йывӑр пулсан та Петровсем ял хуҫалӑх ӗҫне ҫемйипех кӳленнӗ. Ашшӗ-амӑшне кура ачисем те мӗн пӗчӗкрен ӗҫре. Ҫак ҫемьере пӗр-пӗрне пулӑшас авалхи йӑла ют мар. 2013 ҫултан пуҫласа значит, ӗҫлет программа «Поддержка начинающих фермеров и развитие семейных животноводческих ферм». Ҫавӑнпа эпир паян кунта хӑнара, значит, Петрова Марина Анатольевна панче вӗсем выляса илнӗ грант 2016 ҫулта «Поддержка начинающих фермеров». То есть вӗсем грант выляса илнӗ на именно переработку сырого молока. Чи малтанах вӗсен пӗр ӗне кӑна пулнӑ. Паянхи куна хуҫалӑхра шултра мӑйракаллӑ выльӑх шучӗ ӳснӗ. 13-шӗнчен саккӑрӑшӗ сӗт параҫ. Моя первая корова была Зорька. Я тогда и доить не умела, честно говоря, потому что в городе росла раньше. Ну, научилась уж, вместе с ней учились. Потом уже молоко появилось. Ну, надо куда-то девать его. Начала так постепенно вот искать вот клиентов, можно сказать, покупателей. В деревне тоже узнали, начали приходить за молоком. Начала творог делать, масло делать, сметану. Старалась, конечно. Пысӑк хуҫалӑха пӑхса тӑма Петровсем ҫемйипе тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑшӑрӗ ҫулла тракторпа ӗҫлет, выльӑх-чӗрлӗх валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлет. Ачи-пӑчисем те кая юлмасть. Ирхине ҫиччӗре тӑратӑп, кофе ӗҫетӗп, вара выльӑхсене пӑхап, тӑхап та шкула хатӗрленетӗп, шкула каяп, килеп та каллех выльӑхсене пӑхап, вара канап. Пур енчен те Ваня маттур, спортпа та туслӑ. Патшалӑх укҫипе ҫамрӑк фермер сӗт-ҫӑва тирпейлес ӗҫе аталантарса пырать. Халӗ килӗнче тӑпӑрч, услам ҫу, хӑйма тата ытти сутмалли апат-ҫимӗҫ пур. Вӗсене Марина Анатольевна пасарта ҫеҫ мар, тата хваттерсене те илсе ҫитерет. Вӑтапуҫ ял халӑхӗ выльӑх-чӗрлӗх усрама тӑрӑшать. Петровсемсӗр пуҫне Кайӑккасси ялӗнчи Тихоновсем патшалӑх пулӑшӑвне илнӗ, пӗлтерет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Марина Баринова, Елена Блацева, Вӑтапуҫ ялӗ. Килти хуҫалӑхра суса илнӗ паха сӗте тӳрремӗнех хула ҫыннисем патне ҫитерес тӗлӗшпе район администраци пуҫлӑхӗ хушӑвӗпе сӗт-ҫу сутмалли ятарлӑ лапамсем йӗркеленӗ. Вырӑнсем пӗр тӳлевсӗр. Кану кунӗсенче кунта халӑха савӑнтармалли юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Ял халӑхӗ ирех вӑранать те 7-8 сехет тӗлне тин сунӑ сӗте сутма илсе тухать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама район администрацийӗ ултӑ ятарлӑ лапам йӗркеленӗ. Фрунзе урамӗнче ҫивитӗллӗ сӗтелсем. Кунта хӑйсен суса илнӗ продукцине Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем илсе тухнӑ. Сӗт туянас текенсем те васкасах пыраҫ. Сӗт мана килӗшет, эп прямо кунта илеп. Сӗтне кӑмӑллатӑп, юратап. Канаш хулин машин тӑвакансен урамӗн иккӗмӗшпе 29-мӗш ҫуртсем ҫумӗнче те ир-ирех халӑх хӗвӗшет. Сиккасси ялӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсене юрӑсемпе йыхравлать. Суту-илӳ тума та, савӑнма та пултараҫ районти хастарсем. Сӗт хакне ыйтнӑ чухлӗ чакарма та хатӗр. Ӑшши вара тӑваттӑ ҫурӑ жирность. Ял ӗҫченӗсем валли хӑйсен продукцине сутса укҫа-тенкӗ тума, тупӑш тума май туса пани мана пуринчен ытларах ҫав килӗшет. Ялпа хула хушши яланах ҫирӗп пултӑр. Ял ҫыннисемсӗр хула ҫыннисем пурӑнаймаҫҫӗ. Мӗн вӗсем туса илеҫҫӗ, пурне те сутма майсем туса парас пулать. Ял ӗҫченӗсене вӑй-хал, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу тата ӳсӗмсем пулччӑр. Хула ҫыннисем паха сӗт-ҫӑва туянма хатӗр. Палӑртнӑ ӗҫе хастартарах йӗркелес тесе ҫӗнӗ сӗнӳсем те параҫ. Пирӗн ҫакӑнта пасар вырӑнӗ ҫуккӑ. Ҫав пасар вырӑнне туса парсан питӗ лайӑх пулмалла. Лавккасен умнерех туса памалла. Питӗ лайӑх ял сӗчӗсем, тутлӑ. Халӑх питӗ тӑрӑшать. Килти хуҫалӑхра суса илнӗ сӗте усламҫӑсем ҫӗнӗ кӗленчесене ярса тӗрӗслев тухни ҫинчен ҫирӗплетекен хутпа илсе тухнӑ. Шӑхасан салин нумай хваттерлӗ ҫурчӗсем ҫумӗнче те сӗт-ҫу, чӑкӑт, сарӑ тата шӑратнӑ ҫу сутаҫ. Семенова Оксана калӑпӑр Ямаш ялӗнчен ҫывхарса ҫитнӗ. Сӗт-ҫура мӗн пулать, ҫавна туса килнӗ. Тӑпӑрчӑ, сыр, шӑратнӑ ҫу. Ӗлӗкхи ватҫынсем чӑкӑт тунӑ, чӑкӑт пур, сӗт, ӗлӗкхи сӗтсем пур. Хуҫалӑхра икӗ ӗне. Усрама ҫӑмӑл йывӑр калар-ха. Ҫӑмӑлах мар. Ҫуллахи вӑхӑтра утӑсемпе ӗҫлес пулать. Хакӗсем сирӗн хула магазинсенчен йӳнӗрех пуль-ха? Ну, пасар хакӗ те пуль ӗнтӗ. Суту-илӳ лавкки ҫумне арҫынсем те тухса тӑчӗҫ. Таса тирпейлесе тухнӑ ял пурлӑхне хӑйсемех сутаҫ. Калӑпӑр, Николай Иванов ҫак тӑрӑхрах пурӑнать. Мӑшӑрӗпе хуҫалӑхра иккӗшех пӑхса тӑраҫ. Хальччен виҫҫӗ те пулнӑ. Халь пока свайками пӗрре, теприн пӑрлас пек вӑхӑт ҫитсе пырать. Тепри каярах, наверное, виҫҫе чакарман пока. Шӑхасан халӑх илет-и сирӗн сӗте? Туянать-и? Туянать. Атьсем, чикальсем пуррисем чарнамын та шата. Сӗт хакӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр хаках. Ҫавӑнпа та Канаш район администрацийӗ йӗркеленипе иртнӗ эрнере Канаш районӗнче Шӑхасан салинче сӗт уявӗ иртрӗ. Паянхи кун та Канаш хулипе тата район администрацийӗ пӗр шухӑшлӑ пулса ҫак уявсем питӗ мӑнаҫлӑн иртеҫҫӗ. Канаш хулин пасарӗсенче те уяв пычӗ. Акӑ калӑпӑр кунта ветерансен хорӗ юрласа-ташласа илекенсене йыхравларӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫӗпе тӑрӑшакансем, пархатарлӑх курччӑр тесе муниципалитетсен ертӳҫисем те тӑрӑшаҫ. Сутуҫӑсемпе ҫавра сӗтел хушшинче пӗрле тӗл пулса калаҫма йышӑну турӗҫ. Катек ялӗнчен ҫывхарса ҫитнӗ Шевле фольклор ушкӑнӗн юрӑҫисем те сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑрах концертпа савӑнтарчӗҫ. Эпир шутлатпӑр, кашни ялта пурӑнакан ҫыннӑн ӗне тытмалла тетпӗр. Ӗне тытса хамӑрӑн килти сӗт-турӑхпа, тӑпӑрчӑпала хамӑр мӑнуксене ҫитерсе патшалӑха усӑллӑ ҫынсем тӑвас тесе шутлатпӑр. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Павел Павлов. Ял хуҫалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакан ертӳҫӗсем черетлӗ ларӑва пухӑнчӗҫ. Сӳтсе явмалли чылай. Ҫурхи ака-сухана хатӗрленмелли вӑхӑт ҫитет. Тӗплӗнрех вара Олеся Григорьева сюжетӗнче. Хуҫалӑхсен ертӳҫисем ҫур аки ӗҫӗсем пирки шухӑшлама пуҫланӑ та ӗнтӗ. Район администрацийӗнче пуҫлӑхсемпе республикӑн ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Марина Загребаева тӗл пулса паянхи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Оценку результатов 2017 года и указать на те слабые места, которые, я считаю, могли бы дорабатывать и сами места. На сегодняшний день у нас подписано соглашение из восьми направлений, там три социальных направления, чисто аграрных пять направлений, из пяти направлений, четыре направления уже подписано соглашение, и мы готовы приступить к финансированию. Если сравнивать в цифрах начала февраля прошлого года, начала февраля этого года, мы видим, что на 11,5% у нас господдержка для аграриев предусмотрена больше. Пӗлтӗрхи федераци тата республика пулӑшӑвӗ кӑҫал улшӑнмасть. Пур енчен те субсидисем илме пулать. Ӑратлӑ выльӑх, вӑрӑсем, техника туянас пулсан ятарлӑ пӗчӗк процентлӑ кредитсем пур. Паянхи куна грантсем те чылай. Кирлӗ хутсем пуҫтарса района тата министерствӑна ыйту ямалла. Укҫа-тенкӗне регион уйӑрма пуҫланӑ. Сӗт, тыр-пул, аш-какай хакӗсем пӗчӗк пулни ертӳҫӗсене пӑшӑрхантарни пирки сӑмахларӗҫ. Йывӑрлӑхсем пуррине федераци шайне ҫитернӗ. Сӑмаха май, паянхи кун сӗте 12 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Лавккасенче вара хакӗ 60 тенкӗне яхӑн тытӑнса тӑрать. Тӗпрен илсен хуҫалӑхсем ака-сухана хатӗр. Олеся Григорьева, Илья Сергеев, Елена Бладцева, администраци. 25 ҫул каялла Сиккасси ялӗнче ваттисен ҫуртне хута ярса ҫӗршер те ҫӗршер аслӑ ӑру ҫыннисем пулӑшу илнӗ. Паянхи куна кунта 20 ватӑ пурӑнать. Вӗсене пӑхакан ӗҫченсене саламлама нумай хӑна ҫывхарса ҫитрӗҫ. 25 ҫул каялла Сиккассинче пысӑк сиплев ҫурчӗ пулнӑ. Унта тухтӑрсемпе фельдшерсем ҫынсене тӑтӑшах йышӑнса тӑнӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче йывӑр тапхӑр ҫитсен хӑш-пӗр пӳлӗмсене хупма шутласан ваттисен уйрӑмне йӗркеленӗ. Ӑнӑҫу пултӑр, нумай-нумай пурӑнмалла пултӑр, пурӑнмашкӑн сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ сире, уяв ячӗпе. Ираида Данилова пӗрремӗш кунтанпа вӑй хурать. Ҫак вӑхӑт хушшинче ҫуртра 163 ҫын пурӑннӑ. Ольга Гаврилова вара Ухман ялӗнчен. Нумаях пулмасть вӑл 90 ҫул тултарнӑ. Ветерансен ҫуртӗнче Ольга Гавриловна 25 ҫул ӗнтӗ. Темӗн те курнӑ тет, ватӑсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл мар. Хамӑр уйпа пурӑнатпӑр вӗт эпир кунта. Нумай вӑрӑм кун-ҫул пултӑр сирӗн. Хӑвӑрта пин ҫула ҫитӗр. Тавтапуҫ. 2017 ҫулта ваттисен ҫуртне тӗплӗн юсанӑ. Ӗҫсене туса ирттерес тӗлӗшпе 900 пин тенкӗ тӑкакланӑ. 20 ҫын кунта пурӑннӑ май хӑтлӑ пӳлӗмсемпе усӑ кураҫҫӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫ ҫиеҫҫӗ, ҫӗнӗ мунчара эрнере пӗрре ҫӑвӑнаҫҫӗ. Нумай тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ирӗк парса сире, Елена Николаевна, Николаевна сире тав сӑма тав череке памашкӑн. Сире ҫав пек каларӗ. Тархасшӑн нумай-нумай ҫул хушши тата ҫак сӗмеле каламалла. Ваттисене ҫӳлти ҫӗрсе пымалла пултӑр, сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, сире турпӑхса пытӑр. Сумлӑ ватӑсем тӗп тухтӑра Сергей Шернене, ертӳҫӗне Марина Никитинӑна, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Александр Шпакова, кунта килнӗ хӑнасене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем яланах кӗтнӗ ҫынсем. Ӗҫ министерствинчен те ҫитнӗ кунта. Елена Зайцева хӑй те Сиккасси тӑрӑхӗнчен. Пурӗ республикипе ҫакӑн йышши 31 ҫурт. Унта 60 ҫын пурӑнать. Канаш районӗнче вара виҫӗ уйрӑм, Сиккасси, Пайкилт тата Ҫеҫпӗл ялӗсенче. Уяр кун кӑмӑла хӑпартлантарать, хаваслӑ юрӑ чуна уҫать. Хапӑлӑн алӑ ҫупса ветерансем илемлӗ кӗвӗ ташӑсемпе савӑнчӗҫ. Олеся Григорьева, Илья Сергеев, Павел Павлов, Сиккасси ялӗ. Кӑҫал Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен ҫамрӑксен театрӗ 85 ҫул тултарать. Ҫавна май артистсем ҫамрӑксен театрӗн кунне ирттереҫҫӗ. Ҫак кунсенче Вӑтакас Татмӑш ялӗнче черетлӗ тӗлпулу иртрӗ. Тӗплӗнрех вара Марина Баринова сюжетӗнче. Артистсем спектакль вылянине курма культура ҫуртне йышлӑ пухӑннӑ. Чи малтан Шупашкартан килнӗ хӑнасем професси вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗҫ. Эпир вара паянхи кун шӑп та ҫак сцена ҫинче хамӑрӑн театрӑн юбилейлӑ ҫулне пуҫлас терӗмӗр. Канаш районӗнчи ҫамрӑксен театр кунне Татмӑшра ирттерес терӗмӗр. Кӑнтӑрла эпир ачасем валли спектакль кӑтартрӑмӑр. Вӑл пожарная команда ятлӑ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ ачасемпеле мастер-классы ирттертӗмӗр. Вот, ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ. Халӗ вара каҫпала аслисем валли. Чӑн телей юратура ятлӑ комедие вылятпӑр. Ку пӗтӗмӗшле илсессӗн паян кунта аслӑрах классем те килеҫҫӗ. Профориентаци тӗлӗшӗпе те ҫак паян калаҫу пулать. Мӗн-ма тесессӗн пирӗнпе пӗрле паян Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, паллӑ режиссер Вячеслав Николаевич Оринов. Вӑл чылай ҫул хушши театрӑн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. Паян ӗнтӗ вӑл кураканпала та, аслӑрах классенче вӗренекенсемпеле те уйрӑммӑн калаҫса театр пирки ытларах та пӗлтерӗ. 1933 ҫулта ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ пӗрремӗш спектакльне кӑтартнӑ. Историпе пире тӗп режиссер Вячеслав Оринов паллаштарчӗ. Театр пирки калас пулсассӑн, чӑнах та ӗнтӗ театр истори ҫав тери пысӑк. Вӑл театр историйӗ пирки калас пулсан, артистсене асӑнас пулать, унчченхи малтанхи ӑрусене ӗнтӗ, режиссерсене асӑнас пулать. Ну, кунта эпӗ тӳрех каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, Канаш районӗпе ҫыхӑнтарса Николай Терентьев, чӑваш халӑх писателӗ Кӑшнаруйӗнчен те, шел пулин те, вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Унӑн пьесисем тӑрӑх эпир 13 е 14 халӗ калама пултараймастӑп, но питӗ нумай спектакльсем лартнӑ. Ятарласа пирӗн театр валли ҫырнӑ ӗнтӗ. Вот пӗрремӗш спектакльсене эпир ӑҫта ҫуралнӑ автор ӗнтӗ, ҫавӑнта илсе килсе кӑтартма тӑрӑшнӑ. Унчченхи ҫул вӗҫнелле Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн постановленийӗпе килӗшӳллӗн Ҫеҫпӗл кинотеатра пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, Ҫеҫпӗл кинотеатр тесессӗн ҫав ҫурта ӗнтӗ вӑл хупӑннӑччӗ ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласассӑн, ӑна ҫамрӑксен театрне пачӗ. Ҫавӑнпа та халь ҫамрӑксен театрӗн хӑйӗн ҫурчӗ пур. Икӗ зал унта, пӗчӗк кӗҫӗн зал тата пысӑк залне халь вот февралӗн 15-мӗшӗнче эпир ӑна уҫатпӑр. Пирӗн камсемпе ӗҫлемелле? Ытларах, паллах ӗнтӗ, ачасемпе ӗҫлемелле, ҫамрӑксемпе ӗҫлемелле. Вӗсем пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа та репертуарсене те эпир, репертуар тесе спектакльсен ячӗсене калап, репертуарӗ паянхи кун та ҫав тери пысӑк театрӑн. Мӗн савӑнтарать? Темле тапхӑр иртсе кайрӗ вӑл ҫав йывӑр тапхӑр ял пурнӑҫне илес пулсассӑн. Нумай клубсем республикӑра илес пулсассӑн те хупӑннӑ пулсассӑн халӗ ҫӗнӗрен чӗрӗлме пуҫларӗҫ. Кунта чӑннипех те тав сӑмахӗ калас пулать пирӗн республика ертӳҫине Михаил Васильевич Игнатьева, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинетне. Вӗсем эпир каланине, халӑх ыйтнине шута илсе ялсенчи клубсене ҫӗнӗрен юсаса ҫӗнетесси пирки, модернизацилесси пирки, тӗрлӗрен оборудовани, аппаратурӑсемпе пуянлатасси пирки тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Чӑнах та ӗнтӗ пысӑк укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫӗнӗ клубсем те тума пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Ну вот вӑл республика юбилейӗ тӗлне 25 клубран кая мар пулмалла. Ҫӗнӗ клубсене калатӑп ӗнтӗ. Унчченхисене пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетсе пыратпӑр ӗнтӗ. Вот, ну шутласа пӑхӑр. Халь эпир калаҫрӑмӑр Юрий Серафимовичпала. Юрий Серафимович каларӗ, кӑҫалхи ҫул тата сакӑр клуба юсаса ҫӗнетмелле тесе каларӗ ӗнтӗ. Ну вот шутласа пӑхӑр, кашни районта тенӗ пекех ҫавӑн чухлех эпир клубсене юсаса ҫӗнететпӗр. Кун пек темпала пулсассӑн те, кун пек утӑмсемпе эпир кайсассӑн эпир ял пурнӑҫне татах та ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма пултаратпӑр. Эпир вара хамӑр енчен те, ну Канаш районӗ пирки илес пулсассӑн, пирӗн труппӑра ӗнтӗ вӑл вӑтӑра яхӑн пирӗн артист ӗҫлет ӗнтӗ театрта. Улттӑшӗ, улттӑшӗ паянхи куна ӗҫлекенсем вӗсем Канаш районӗнчен тухнисем те. Ну, Канаш районӗ вӑл тата пирӗн театрпала уйрӑмах ҫыхӑну пур. Пирӗн театр, ҫамрӑксен театрӗ вӑл Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ. Ҫеҫпӗл Мишши хамӑрах, хӑвӑрах пӗлетӗр, пурте пӗлеҫҫӗ, Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Спектакль пуҫланиччен Шупашкарти хӑнасем залра пухӑннисемпе кӑшт калаҫса илчӗҫ. Ҫак тӗлпулӑва йӗркелеме пулӑшнӑ ҫынсене Вячеслав Оринов театр ертӳҫин ячӗпе тав хучӗсем парнелерӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ те хӑнасене тата чи маттур ял-йышсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Ҫавӑн пек пире кунта ҫак клуб тунӑ чухне те ӗнтӗ ытти чухне те пулӑшса пыракан ҫынсем, инициативлӑ ҫынсем нумай пулчӗҫ. Вӗсем ман ҫӗнӗ ӗҫе тайма пуҫ сӑмахӗ калас килет, конечно, ҫавӑн пекех благодарственное письмо администрации Янки сельского поселения выражает огромную благодарность Быковой Людмиле Петровне за активную общественную деятельность и личный вклад в развитие Ямочки сельского населения. Пирӗн тӗп режиссер ачасемпе калаҫрӗ, ун хыҫҫӑн артистсем мастер-класс ирттерчӗҫ, халь ӗнтӗ аслисемпеле ирттеретпӗр. Чи кирлӗ тӑванӑмӑрсем, пирӗн паянхи ҫакӑнта мероприяти клуб ҫӗнӗрен ҫуралнӑ пекех ҫуталчӗ, кӑштах та пулсан ӑшӑнчӗ. Паллах, Олег Иванович Владимиров Пултаруллӑ артистсем сцена ҫинчен хальхи ял пурнӑҫне, унта пурӑнакан ҫынсен кун-ҫулне сӑнлакан комедие кӑтартрӗҫ. Спектакль кӑмӑлла кайнине систерсен вӗсем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Вӑтакас Татмӑш культура ҫурчӗ. Канаш ен хыпарӗсем валли Марина Баринова, Илья Сергеев, Павел Павлов. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.